Sensa ciodi, na vida a presion, gnente. Paseme chea toea. Te sego mi e gambe, altro che. Paseme a toea. Paseme a toea. Sta toea. Paseme a toea. Sta toea. Paseme a toea. Oh. Ma sta tento un poco, ma scusame na roba, ma no sarà mia permeso che ndemo vanti cusì? Eh? Come, eh? Go da fare tuto quanto mi qua! Ma xe tuto ti. Chi xe che ga da ocuparse dea scenografia? Chi xe che doveva portare i fisser? Xe na setimana che coro come na scoresa, fa qualcosa anca ti, ah! Scoltame un atimo. E el cavo, che go tacà el cavo? Dove xe el cavo? A luce, dove xe? Dove xe e scene? Dove xe? Go portà queo che go trovà. Cosa che te go portà? Cosa che te go portà? Queo che te vedi qua. Cosa che te go portà? El cavo. Eco qua el cavo. Eco el cavo. Eco el cavo, el cavo bisogna tacarlo, el cavo. E dove xe che lo taco? El cavo bisogna tacarlo. Ma tachete dove che te voi. No se pol fare cusì, coi diletanti me toca meterme, coi diletanti. Moro! 20 ani che la... Atento ti, caro, a tratare cusì. Basta, ma va là, va là, cori. Va là, va là ti, va là, va là. Deso cosa femo? Cosa femo deso? Cioè, se deso no so dove tacare el cavo, come xe che semo? No inporta, cosa femo? Come semo? Come semo mesi? Cosa femo? Come semo? Come semo? Come semo? Semo in braghe de tea! Come sempre. Come sempre, ah. Dai, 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 dai. Subito. Su e man! Dai. Ola! Semo in braghe de tea, ea, ea, ea. Semo in braghe de te, te. Oha, oha, co la facia de toa. Oha, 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 co la facia de to, to. Questo xe un paese pieno de sorprese. Da quando che te nasi te fa pagare spese. Xe un ristorante strano, no ghe xe confronto. Prima de magnare i te presenta el conto. Questo xe un paese tuto da vardare. Qua ghe xe pi ladri che roba da robare. Da grandi anca i putei vol fare i magistrati, opur come so pare farà i disocupati. Ia, ia, cosa vuto che sia? Ia, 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 cosa vuto che sì, sì? Ua, ua, fa l'amore se sua. Ua, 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 fa l'amore se su, su. Questo xe un paese tuto da imitare. Qua ghe xe i fioi che copa anca so pare. Fasemo sacrifici, voemo sangue e fete, e po se contentemo de un paro de manete. Questo xe un paese pieno de motori, qua xe pien de strade, ma rote pa i lavori. Se respira mae, co un buso sui polmoni, e par no sbaliare me toco anca el coco. Ah oh, ah oh, coi pensieri de Mao. Ah oh, ah oh, ah oh, coi pensieri de mama. Ah eh, ah eh, se me gira el pae. Ah eh, ah eh, ah eh, se me gira el papà. Eh ah, eh ah, semo in braghe de tea. Eh ah, eh ah, eh ah, semo in braghe de te, te. Oh ah, oh ah, co la facia de toa. Oh ah, oh ah, oh ah, co la facia de to, to. Bon, e ora, xe pasà. Intanto, benvenuti. Femo un saluto, femo un saluto, femo un saluto. Benvenuti. Come solito, saluto come solito, par conoserse, par saludarse, par esare più vicini. Dai, vai. Signore e signori, buonasera. Buonanote. Ma xe ora de penica, a sta ora buta al leto. Come al solito, in tuto el mondo, quando che uno dixe bonasera, st'altro risponde bonasera, xe el saluto, questo se ciama el saluto, saludarse. Sì. No xe che solo noantri ve saludemo voialtri, anca voialtri dovì saludarme a noialtri, giusto? Femo un facsimile, hai visto? Sì, vai là, come xe? Bonasera, bonasera, bonasera. Capìo? Rifemo ben sto saluto. Un atimo. Dai, un atimo. Siora. Xe rivà el pullman adeso? Perso qualcosa? Ga bisogno? Se a se cava a pele de torto, pol montare anca qua, siora, sta ben? Gnente, a posto. Cioè, e el saluto! Insoma, sì, se no a ghe sente, cosa xe vegnù a fare? No. Rifemo el saluto. Sì. Dai, vai, forsa, vai. Fa sentare, parché se no qua 3 ore avanti. Alora, saluto. Ah, saluto, saluto. Dai, rifemo. Signore e signori, buonasera! Ah, ben. Me ga dito, ndemo a l'Antoniani fare un po' de animasion. Qua me toca fare rianimasion stasera. Cioè, ma e xe morti! Ma sio veri o carta da parati, no? In realtà noialtri semo qua par presentare el nostro novo CD. Sì. Dopo 2 ani. Dopo tanti ani se ghemo fato un CD. Cioè, xe stà fadiga a rodolarlo, sì, però dopo na volta rodolà, come che tirava quel CD, va, no te gnanca idea. 2 ani fa ghemo presentà la nostra ultima compilation, na caseta, sì, al Cafè Pedrocchi de Padova. E dopo 2 ani se ritrovemo invese qua a l'Antoniano par presentare sto CD. Na compilation, parché xe na roba un po' più inportante, na roba un po', sì, riguarda 20 ani de atività, che gavemo racolto. 15 brani che noaltri gavemo racolto su questo CD, e xe un po', disemo, xe a storia dei Bronze Cuerte. Infati racoglie tuti quanti i pezi, veci e nuovi, remixati, riarangiati, risuonati, che noaltri questa sera ve presentemo in un, disemo, uno spetacolo un po' diferente rispeto a quelo che xe el nostro, e dove la canzone contenuta nel CD sarà, disemo, la parte principale. Predominante, predominante. E anche par festegiare i nostri 20 ani de atività. Sì, 20 ani de atività che noaltri questa sera festegemo asieme a voaltri. E devo dire anche... No ghe ne frega gnente a nesuno. No, poso dire anche... No. No, no. No, no, va ben. Hai visto mai che... No, parché, scusa un atimo. Sì. No so se gavì visto, ma ogni tanto, cioè, se batia, ma no xe che guasi. Ma se vegno qua aposta, per cui... Anca par cui, se pol dire per cui? No, per cui, no, per cui no. Sta atenti, parolase, per cui no se pol dire. Onde per cui dire? Onde per cui, proprio escluso. Onde per cui no se pol. Onde per cui, cosa che te capì? Idromasagi, onde per cui. Ora no, ora sì, gavevo capìo. Dai, perciò diremo... No, perciò. Io devo dire invese na roba inportante, ma forse a zente no ghe interesa, però par mi xe inportante. Ogi xe el me aniversario del matrimonio e quindi festejo 20 ani de atività anca. E ti te ga lasà a casa to muiere par vegnere qua. So qua, lo festejo insieme con tuti quanti voialtri el me aniversario del matrimonio, proprio ogi. Grazie, grazie. Seto cosa che ga fato? Tute e sere. Seto cosa che ga fato me muiere par festegiarlo? Sì, un minuto de racoglimento che ga fato. Ti te parli cusì parché te si invidioso, me muiere xe un angelo. Sì, beato ti ancora, a mia xe ancora viva, comunque spero che... Ti te ghe senpre vuo dificoltà, xe questo el problema. Te ghe vuo dificoltà e ora te ghe invidia, te ghe invidia. Scusa, no xe el caso deso de ndare a remenare su sta ferita purulenta che pusa ancora, pusa, pusa, pusa. Efetivamente mi volevo, dove xe che me rivolgo? Me rivolgo, ti chi xe che te si qua davanti? Come te ciamito? Eh? Franco. Franco, come mi, o vedo za, ga a siera da sfigà, come, cioè, quanti ani gheto, Franco? Ciapa mai. Mama mia. Però el pol dire na parola in piasa. Piasa, sì, sicuramente. Cioè, xe drio iluminare a sala, sì, ogni tanto, stua a lampadina ogni tanto parché ghe xe, cioè, ghe xe a telecamera che va, spara masa. Alora, disevo, mi come Franco, Franco, gheto muiere, morosa, eh? Ah, tuta la fia qua che ga ciapà. Tuti suoceri, tuti, inbarcà via tuti. Insoma, scusa, che ga fato na locomitiva e via. Sì, sì, come xe che te ciami ti? Daniele, come gheto fato a trovar un... Ghe ne iera tanto de mejo, eh? In autobus! I xe pericolosi quei in autobus! Sti maniaci! I va, fanno la mano morta. Ah, sperando resusciti qualcos'altro. No, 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 che efetivamente disevo che mi, nele mie, se pol dire elucubrazioni mentali? Sì, penso sì. Fin da picolo so senpre stà un fià de sfortunà. Cioè, el mio raporto, cioè, raporto xe na parola un po' masa... Par modo de dire, sì, mi gnanca in mezo a na orza no rieso ad avere un raporto. No, disevo, el mio contato, el mio aprocio con e tose xe senpre stà dificile fin da picolo. Mi me ricordo Te ricordi? Ma zugavito, fasevito qualche zugo, no so, mi zugavo sempre al dotore, par esenpio. El dotore, zugavito el dotore? Mi fasevo sempre o el dotore o l'infermiere, infermiere o dotore, dotore o infermiere. Mi me tocava sempre far l'ambulansa, porca miseria. No, che efetivamente. Alora xe nata da là, sì, xe nato tuto quanto da là, fin da picolo. Dopo me ricordo che la roba più importante per essere credibili nei confronti dea morosa xe el pegno d'amore, giusto? Sì, el pegno d'amore. El pegno d'amore no xe altro che un bel neon, de chei neon de fidansamento, mi ghe voria un tubolare, varda. Iluminava, iera un neon de fidansamento, so ndà dal gioiere, go dito: "Me daga na roba che fasa paura." Colpo. Paura. Na parure. Eh? Na parure. Che paura. Na parure. Go dito, un bel neon, tuto quanto grandinato, tempestato, e me ga dato na pietra de zaferano. Zaferano, ciò. Sì, va. I rivava, i sentiva uno, e tuti quanti: "Che bon che el ga da esare sto qua." No i ghe domanda quanti carati, dixe: "Quanti grami xei? Che magnemo in quatro", sì. E el primo, disemo, pegno d'amore xe stà el neon de fidansamento. Che mi efetivamente, pa me prima morosa, me iero anca, come dire, indebità, me iero consumà, me credo, ciò. Leteralmente sugà. Un aneo cusì, cioè, digo. Sugà nel senso sempre metaforico. Economico, economico, certo. Xe spese, xe spese. E me ricordo che dopo tuto quanto queo che mi gavevo fato par ea, no a ga vuo anca el corajo de sbandonarme. Maria, se te ga sbandonà? Ah, me ga sbandonà, te ga lasà proprio da sera a matina. Via. Sbandonà. Ma via via o via con altro? Cosa dixito ti? A me ga sbandonà co chi? Co chi? Ciao, deso parla lu un altro, parla Alain Delon qua. E mi me ricordo, faghe l'aplauso a lu, no par mi, se ghe da farlo che sia rivolto a lu. Me ricordo. Ma digo, ma chi era? Un playboy? Cioè, gavevi presente sti fighi del centro? Maria, sempre quei. Cioè, no i camina, lori, no i camina. No, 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 i sbrisia. I spapusa. Papussando, papussando. E papuse Ferrari, no? Firmate. E i camina a 3 metri de, iera un certo Filippo. Deto Pippo, tuta un'altra scopa. Che, cioè, conoso, conoso. A xe ndà, cioè, xe ndà, se ga trovà a fare un corso de agiornamento. No, un corso de agiornamento. Torna, torna. Sì, che torna, torna. Efetivamente i conti torna parché? Parché anca Filippo a fine la ga sbandonà. Ah, veito, veito. E adeso a xe na Singer. Da sola. E via de machineta, varda, sì. Xe stà a to fortuna, xe stà a to fortuna, te si salvà. Parché? Ricordate che el matrimonio xe come un maso de carte. Cioè? E el comune te fa e carte, a muiere te fa el maso. Sì. Te te si salvà. Xe stà a to fortuna. Che sto qua, parché sucede ste robe qua? Parché sucede? Parché noaltri no scoltemo queo che ne dixe i nostri genitori. Bravo, i noni. Sta tento no ndare co quea, parché? Parché? Ah, xe na poco de bon. No. E noaltri proprio co quei che ndava in serca de combinare, no? Insiste, insiste. Sta tento, no sposar. Varda, Franco, vero? Franco. Come xe che el diseva to nono e to papà? De no sposare e bionde. Parché? E xe tute vagabonde, veito? Se parla in giro, se sa. Xe un poco come a storia del sior Intento. Conosìo a storia del sior Intento? Come xe a storia del sior Intento? Come xe? Come xe? Scusa un atimo, sì. Chi sito qua? Come te ciamito? No, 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 dila forte parché... Dila ben, dila ben. Che dura poco tempo. Eh? Che mai? Eco, bon, dai, dai, rifemola ben, femola ben, parché ga da esare na roba proprio corale, dai. Dai, dai, e chi xe che la sa? Chi xe che la sa? Tuti in coro, dai. E ora, vai. Dila forte, cusì anca magari riesi a ciaparte. Riesi a ciaparlo? Parché vuto che ciaparme sempre prima, no? Ciapa anca lori. Alora. Che vuto? Contemea! No, contemea! Contemea, cantamea! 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 Dai! Tuti insieme! A tempo però! Tuti quanti! Everybody, tuti in body, oh yeah! Me nono me diseva: "Te voi sta bicicleta? Adeso te toca pedalare." Te toca pedalare. co fa un porseo. Questa xe a storia del signore intento, che dura poco tempo, che mai no se destriga, e vuto che te a conta, e vuto che te a diga. E questa xe a storia del signore intento, che dura poco tempo, che mai no se destriga, e vuto che te a conta, e vuto che te a diga. Yeah! Me nono me diseva: "E varda de studiare, parché a scola te ghè da andare, a scola te ghè da andare, se no te voi sapare anca dopo el militare." Me nono me diseva: "L'amor no xe poenta e no se pol star sensa. Bisogna eser prudente. E el can no move a coa par gnente." Questa xe a storia del signore intento, che dura poco tempo, che mai no se destriga, e vuto che te a conta, e vuto che te a diga. Me nono me diseva: "Co se diventa veci, se perde la virtù, e le gambe se fa mole, e le calze no sta su." E questa xe a storia del signore intento. Ambarabacci cicocò, tre bollette sul comò, gira, gira il contatore, è arrivato il controllore, controllore si sbagliò, sei bollette sul comò! Porca miseria, no iera tre? Miracolo! Miracolo! La moltiplicazione delle bollette! Enel. Enel. Go. Go. Sì. Acqua. Go. Acqua. Luce. Go. Iera Enel. Gas, no inporta. Gas. Go. Anca masa. Sip. Duplex. Ciò, ma gavìo visto? Boetini de tase da pagare tuti i dì. Paga, paga, tanto paga chi? Panta. E oh? E paga tuti i giorni, ogni giorno. Manovrina de qua, manovrina de là. La nova manovra. Dini se ga scoperto che forse gavarà bisogno de qualche altro soldo. E el ga inventà na nova tasa. A tasa su e tete. Eh? Me pare un po' forte. No, no se ga savuo, vara, i ga parlà proprio ieri sul giornale. E a tasa su e tete. Cioè, sarà Carmen Russo che dovrà fare un mutuo, un leasing. Cioè, no, scusame, ma parché a tasa su e tete? Ma pare che fin deso e tase pagava solo chi coioni, che ga dito: "Cambiemo! Cambiemo tuto! Questo xe el cambiamento!" D'altra parte, quando che ghe iera st'altro, come se ciama, Berlusconi, quando che xe vegnù Berlusconi, i ga dito: Ma qua, oh, bisogna che quando te parli de lui. Xe santo, San Berlusconi. Che no gaveva l'aureola, gaveva na parabola. San Berlusconi, S. Berlusconi. Cioè? S. San Berlusconi. Sberlusconi. No xe Silvio, xe San, capìo? Ah, sì, sì. Che lu, sentì che parlo. Lu xe stà un tipo onesto, lu co xe rivà ga dito: "Sì, qua el momento xe grave, inutile che se scondemo. Mi so uno novo, no so ben come fare, dovemo aiutarse. Dovemo darse na man, dovemo esere uniti. Dovemo tuti quanti insieme strenzere i pugni e rambocarse e maneghe. Se no no catemo avena sacramenta, tiè." Che efetivamente. E via co ste tase, i ga meso. Tase, i ga meso dee tase inverosimili, i ga meso l'herpes, l'INPS, l'IMPEStato, pa i negozianti l'ICIAP, Inculta. Ah! Già fato, gnanca inacorti. Robe asurde, asurde, pazesche. Asurde, tremende. E perché? Parché? Perché? Ma voialtri savìo, ma voialtri savìo che, Franco, che prima de Dini in Italia ghe iera un buso de 90.000 miliardi? Eh beh, e ora? Deso invese le robe xe completamente cambiae. Cioè? Gavemo 90.000 miliardi de busi. Comunque, grazie. No, xe vero. I tecnici, gli specialisti, diseva che l'Italia l'ano scorso era veramente sull'orlo di un precipizio. Sto ano invese ghemo fato un paso in avanti. Yeah! E parché semo ciapai in ste condision? Parché semo ciapai cusì? Parché? Parché? Me rivolgo alla mia boa, cioè il faro che mi illumina. E xe na bea boa, grosa tra l'altro. Na boasa. No, na boasa. Se dixe cusì. Ma qua... Sul Singanelli xe scrito boa granda, boa. Intanto no se dixe Singanelli, bensì extracomunitario, no? Xe Singanelli. Franco, quando che ghe xe problemi economici, bisogna metere le ta... Cioè, un buso come te lo stropiti? Eh? Coi tapi. Sì, che ga fato da ministro. Storia, quela. Ma su tuto, qualsiasi cosa xe bona. E el telefono, par esenpio, ciapa el telefono. Franco come mi, che el gaveva un, disemo, el raporto amoroso, noaltri no iera mia come i tosi deso, trova, dove andemo? Andemo in discoteca e dopo? Subito. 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 Gnanca no se conose, ta, ta, subito. Ta, ta. Noaltri voleva ani. Noaltri prima, come xe che se ciama to mujer, che gavemo dito? Eh? Daniela. Senpre quela, se no xe che sia cambià. Do ore che te dixe. Scusa, go bisogno che cambia nome ogni 5 minuti. Daniela. A Daniela, prima de conquistarla, te ghe ga fato na bea piasa, corte. Na bea corte? Sì. A piasa xe na roba sua specifica, no? Sì, sì. Na bea corte. E sopratuto, dato che noaltri ierimo molto, disemo, Sparagnini. No, timidi, timidi, timidi. Proprio duri. Alora, el timido se dimostra in sta maniera qua. Timidi! Ierimo timidi, come xe che fasevimo i nostri aproci? Mediante telefono. Telefono, magari. Alora, te ricordi come xe che fasevimo? Alora, gavevimo i picioni, no, al telefono. E ora, doparavimo questo, vero? Alora, un disco volante quelo. Che disco volante? Questo qua sarà un reperto giurassico, però xe el famoso getone telefonico. Te ricordi come che funsionava? Xe un geton quelo, xe par i intercontinentali quelo. Sì, no, alora, innanzitutto si identifica una cabina funzionante. No, xe gabina, se dixe gabina, una gabina del... Da quando gabina? Xe qua un par de ani a sta parte. Sì, da quando xe rivà uno che ga cambià anca i vocaboli. Cabina, disemo, una cabina telefonica. Ci si introduceva in questa cabina, se toeva do tochi da 100, se meteva dentro na fesureta, se tirava un manegheto e vegneva fora el getoneto. Neto. Da no confondere col geto onto, che xe queo par fare el 144. No, par carità, par carità. Alora, e dopo? Cioè, o el parte ben o no el parte, parte ben, stai a fare i timidi. Oh. Alora, con questo strumento indispensabile se meteva dentro el numareto e se ciamava la moroseta. A na bona ora! A iera za ndà via co n'altro! Xe pasà 3 giorni! Adeso che xe tuto diverso, adeso che xe questo, vedo. Cosa xe queo? El celuloide. Ah! Chi vuto ciamare? Vuto ciamare a morosa? No, morosa. Eco, M, O, R, O, S, A, morosa. Ah, cusì no ocore gnanca agende e rubriche. Ciamare l'uficio? U, F, F, I, C, I, O, uficio. Uficio. Ciamare ospedae. Ospedae. O, S, P, E, D, A, E, ospedae. Parché l'è tacà ospedae, se no saria ospedale. Pronto soccorso. Pr, O, N, T, O, S, O, C, C, O, R, S, O. No i riva mai quei, mai! Qua te mori, sì, qua i ga da trovare un sistema. Dai, speta che ciamo a morosa, va. Dai, ciamo a morosa. Che go dito che ndavo via oggi pomerigio, che go dito che ndavo a fare un lavoro, beh, che lavoro? No, go dito che ndavo in uficio, go dito che ndavo in uficio. L'uficio. Cara, questa sera tornerò a casa tardi dall'ufficio. M, O, R, O, S, A. Amore? Sono qua che lavoro, eh. Eh, sì, eh. Tanto da fare, eh. Una montagna di carte, eh. Conti, conti, soraconti. Un lavoro, varda, so tuto suà. So tuto suà, so qua. Una fadiga. In quanti che semo? Sono qua da solo, solo, proprio io da solo, qua, so qua. Gnanca a radio, gnente, gnente, solo, solo, eh. In compenso che la television, e mi ami, eh, e mi ami, eh. Eh? E mi ami, eh. E mi pensi, ah, mi pensi, ah, mi pensi. E quanto mi pensi, ah. E quanto mi ami, ah. E mi ami, ah. E mi pensi, ah. E sito semo, ah. E quanto sito semo, ah. Cosa xe ste robe qua, ste smancerie? Ma sito na femeneta, gheto i atributi o solo l'articolo? No, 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 no sentimo sto paso, qua, no sentimo sto paso. No, qua bisogna esere uomini veri, uomini duri, eco. Adeso tu el numero del telefono. I lo ga evocà. L'avete evocato voi! Ma chi? Cioè, capito? Uomini. Chi xe che gavì evocà in sta maniera qua? Quando che se parla de duro, no, che solo uno pol esere. Ma chi? Chi? Adeso lo ciamemo al telefono. Ma no, no, adeso perdo. Adeso lo ciamemo al telefono. Ma no ga altro da fare, cosa ocore che te ti, cosa c'è? L'altro dì iera qua. No inporta, no me interesa. Adeso lo ciamemo al telefono. Mamma mia. Ciamemo? Santa Maria. Come che, seto el numero? Vito che lo sa, el ga inparà subito. E mi lo ciamo sul privato. Umberto. Lasa perdere, ma signore. Ma lasa stare, un saco de roba da fare, cosa poso scoltare ti? E celo duro, ah! E quanto celo duro, ah! E celo duro, ah! E quanto celo duro, ah! Tu chiamale se vuoi. Erezioni. Sì. Certo che ti te schersi, ma varda che bisogna darghe ato invese che sti tosi dea Lega i ga fato tante robe inportanti, no se pol dire cusì. I ga fato, i xe stà inportantisimi pa el nostro paese, i ga fato dee robe, i xe stà i unici, devo dire, esato, i ga scoperto l'America, ma no vol dire questo. L'acqua calda no vol dire gnente questa roba qua. Certo che i ga un picolo problema anca lori. Sempre co sta mania de sto celo duro, celo duro, celo duro. Dopo i se ofende se qualcuno dixe che xe un movimento del caso, par forsa. Che te a tira drio, capisi? Che poi, d'altronde, co uno che se ciamava Maroni, cosa pretendevito? Digo, ma che poi sì. Se incontentase de esere esibizionisti? No! Celo duro? No! No! Celo longo anca! E quanto longo? Un miglio! Cioè, che so mojere de Bossi la xe terorizà. Cosa fa? Quando che lu va casa a sera, tenta de cavarse le braghe, no xe bon! Co el va in leto, pare na tenda canadese co a veranda! Comunque, no bisogna parlare male. No, te ga rason, ghe xe a par condicio. Che? Ghe xe a par condicio. Cosa xe che ghe xe? Cioè, là a Roma, no, i ga inventà sta roba che xe a par condicio, cioè, se te parli male de uno, bisogna che te parli male anca de che altro. E se te parli ben de uno, bisogna che te parli ben anca de che altro. E questa qua cosa saria? A par condicio, xe na roba che i ga inventà là i romani. A Roma. Sì, a Roma. Xe pi vanti, seto, lori. Eh, beh, ti! Ma chi? Noaltri veneti ghemo inventà a par conicio. Varda a Vicensa, xe 1000 ani che i magna gato e i dixe: "Bon, par conicio!" Oh. Questo iera! Questo, ma pensa ti, noaltri lo ghemo inventà! A 6 mesi che ndemo vanti co sta par condicio. Eco, oh. Adeso i ga scoperto Afitopoli, Tangentopoli, Esercitopoli, sì, Pensionopoli. Cosa che ma Mani Pulite, el fenomeno Mani Pulite, no xe un fenomeno dea Lombardia.